Sare çok hasta. Öksür öksür gece var ya. Çok fena olmuş. Evet. Çok fena olmuş. Gece çok öksürdü. Gece çok öksürdü. Anne. Allah'tan iştahı açık da yemek yiyor. Çok fena. Bir şey yedin mi? İçti çorba içti. He. Hı hı, Ben sana aynen. poğaça aldım Sade. Tamam ondan yer. Sen yer misin? Sana da aldım bir tane. Onun da karnı tok. He. Yer öyle. Oo. Çok fena öksürüyor. Aynen aynen. Dün arttı. Öksürüğü yoktu bunun. Yoktu. Cumartesi de yoktu. Dün de yoktu bu arada öksürük. Gece arttı. Gece başladı yani öksürük. Allah Allah. Ben de o yüzden hemen poliklinikten randevu aldım. Bir de dün kusması da arttı. O yüzden öğretmene mesaj yazdım. Dedim hani çıktı veriyor ya öğretmen. He. Bize atarsınız dedim. Biz çıkartırız dedim. Ödevini öyle yaptırırız dedim. Geride kalmasın çünkü birinci sınıf olduğu için. Evet. Yazdım ona mesaj yazdım. Ne oldu annem? Abla hasta mı? Yusuf da şokta. Gel. Kardeşime bulaştı. Yaklaşmıyor ona. Artık bulaşır annem gel. Yok yok hiç yaklaşmadı Sare. Yaklaşması da bulaşır kızım. Aynı evdeler ya. Aynı atmosferi. Ne? Bir şey olmadı şu anda Yusuf. Bana veriyor. Gel. Oh, bana bularsın. Sende bir şey olmasın. Ateşi var sanki biraz. Yok normal vücut sıcaklığı. He. Annesi torba Saat 11.50'de randevumuz var. 11-15 gece çıkmamız lazım. Annem de biliyorsun. Biz kapıda Sare dedi. Biz kapıda bekleyecekmişiz. O nasıl istiyorsa öyle. O senle girecekmiş. Ne? Ondan mı istiyorsun? Karnı tok onun. O da muhallebi yaptım ona bugün. Poğaça işini yer misin sonra mı yersin? Yiyecek mi? Sonra Tamam. O yiyeceğim. çorba içti çünkü. Bir tas çorba içti. Naneli, bol naneli. Ay halka ekmekten alıyorum. Cumartesi de giderken aldım. Çok iyi. Oradaki halka ekmek yapmışlar ya paşa bahçeye. Şavdar alıyorum. Anne Yusuf bütün malzemeleri... He? Ya senin aşağıya ver onları kaldırayım da elimi yüzümü yıkayayım geleyim. Dışarıdan geliyorum. Evet. Ya öptüm sizi. Emmi yapacak bir şey yok. Dayanamıyoruz size de. Ne? Abla hasta mı? Abla hasta mı? O çantaya taktı şimdi. Çantaları karıştırdı. Bunlarda diyor yiyecek var. Emziği de veriyor bana. Suyunu iç hadi. Tamam diyor çantalar Aynen. sağlamda. Hayırlı günler. Hayırlı. Hafta başı diyelim pazartesi. Allah sabah 7'de kalktım. Koştura koştura geldim. Akşam öğrendim Sare hastalanmış yine. Benim gittiğim günü iyiydi Sare. Cumartesi günü. Cuma biraz rahatsızlandı. Sonra düzeldi, evdeki ilaçlarla idare ettik. Şimdi randevu alındı da alınmış. Esra almış. Bir yarım saat içinde. Anneciğim girme oraya. Kedi geldi. Hastaneye ineceğiz de. Çok affedersiniz. Hem istibra ediyor hem öksürüyor. Ateşi yok ama evdeki ilaçlar demek ki fayda etmedi. Cuma günü başladı Esra vermeye de. Bir faydası olmamış. Ya da hani derler ya 7 gün onu yaşayacaksın. Vücuta o mikrop girdi mi dönüyor. Sare'nin üstünü ben giydirdim. Babaanne sen giydir dedi. Kaç kere aradı beni yolda. Babaanne geliyor musun sen götür hastaneye. Şimdi şey diyor. Yine bak içeriye girecek kalktı. Çık annem çık oradan içeriye girersin. Kapatayım kapıyı. Geliyor gidiyor kapıya. Kaç gündür zaten buralar artık hangisi pisletti onun günahını almayın. Dün de evvelsi gün yapmamış. Esra sandalyeleri koltuğun üstüne ters çeviriyor. Ben unutuyorum tabii. Özellikle geliyor benim koltuğuma. Gerçi hepsine yapmış da geçen de.
Çocuklarda salgın var diyorlar ya. Doğru. Bize de başladı. Şimdi Yusuf'u koruyamayız. Aynı evin içinde, atmosferde aynı havayı soluyorlar. Yusuf da atlatacak. Ona da bulaşacak. Ben biliyorum. Okullar açıldı. Bismillah. Fulya başladı. Nezle, grip fulyası hafif hafif. Dedi zaten o günü Sare, Perşembe günü. Babaanne dedi 5-6 kişi dedi gelemiyor, hastalarmış dedi. Servis almıyor dedi. Dedim sana bulaşabilir mi acaba dedim. Dediğimle dilimi de ısırmadım. Bulaşır tabii, aynı atmosferi soluyorlar. Aynı servise biniyorlar. Gayet normal. Bugün de doktoruna söyleriz, rapor verir herhalde 3 günlük çocuklara bulaşmasın diye. Öğretmeni de çıktılarını göndersin, dersten geri kalmasın. Babası hemen şey yapar, halleder oradan. Yani çizgi de olsa, bir de olsa, A da olsa çocuklar geç kalmasınlar ya. Annesi çalıştırır evde. İşte çıkarız, hepimiz birlikte çıkacağız. Önce ben götürecektim, sonra dedi annem de beklesin kapıda Yusuf'la. Hava güzel zaten bugün. Daha havalar kötü olmadı da biraz serin serin gibi geldi çocuklar için. Devamında yolda. Bilmiyorum, pazar içinden geçeceğiz zaten. Mecburen pazarın önüne kuruluyor. Yanına kuruluyor, yan tarafına pazar. Bugün pazartesi ya. Haftada 2 kere kuruluyor. Bir perşembe, bir pazartesi. Bakarız. Ne oldu, elini mi yalıyorsun sen? Anam, elini temizliyor garibim. Görüşürüz devamını. Yetiyor. Şu tarafta. O tarafa doğru gidiyoruz. Ne? Biz hastaneye geldik de sırayı bekliyoruz. Tamam. Ben buradan kontrol ediyorum bu arada. Sari babaannesiyle girmek istiyor. Anlatacaksın, tamam mı? İnşallah Yusuf herhalde yaramazlık yapmaz. Yusuf bu beyefendi pantolonuma ayak atıyor. Tekme mi atıyorsun sen pantolonuna? Yedi evde bizi. Gideceğiz diye. Ay zannetti biz kaçıyoruz. Onu bırakıp. Giyiniyoruz ya. Annesi özellikle giyinirken yapıyor bunu. Anne diyor bir şey gösteriyor sana. Ne ses anne? Kimse de yok. Güvenlik olursa kızıyor da çekime. Hastane diye. Ama şu anda boş yani. Yok daha sonra. Hatta 2 kişi çağırdı, kimse yok. Baksana 2 kişi çağırdı. Ya ben neye kızıyorum biliyor musun? Randevuyu alıp da gelmiyorlar ya. İptal edin. Milletin hakkına girmeyin. Aynen. Gideceğiniz randevuyu. Tamam belki bir şey çıkmıştır, gelememişsindir ama iptal diye bir şey var. Mesela büyüklerde onay gerekiyor ama çocuklarda onay gerekmiyor. Mesela biz bugün gelmeseydik, iptal etmeseydik bir ay sonra anca gelebiliyorduk. Kısa bir sor bakayım burada niye kapalı şey? Neydi olayı? Alamadınız. Belki bilmiyorum. O bilir belki. Eskiden gastronomi bölümü vardı, şimdi yok değil mi? Gastronomi yok şu an. Yokmuş değil mi? Onun için demek ki açılıyor. Eskiden vardı. Ne vardı? Şimdi hiçbir doktor yok ki burada. Yapacak bir şey yok. Yine Abdülhamit'ten alacağız. Eve gidince halledelim de. Onu halledelim de çıkmamış daha. Patoloji mi diyorlar, ne diyorlar? Ben bakardım ona, bana gönderselerdi. Ve şöyle bir çubukla bakardım. Değil mi annem? Sen poşeti hazırla anne, ne olur ne olmaz. Poşetimiz elimizde. Allah'tan Suyumuz elimizde. iştahımız açık da yiyoruz. Yesen olacak çıkarıyor. Olsun, yesin. Çıkarsın, önemli olmaz. Yusuf ne oldu? Ne? Ha, seni. Sen mi yapıştırdın?
Evet. O elimizde kalsın. Öğretmeni de geçmiş olsun demiş. Ha, çok güzel. Çıktı verecek. Ödevlerini Şimdi buradan yollayacak. rapor isteyeceğiz değil mi şimdi? Doktora söyleyeceksin. Kaç gün yazarsa artık kaç gün. Belki vermez. Verir mi acaba? Ama bu öksürükle Yarın nasıl- okula gitsinler mi acaba? Demez belki. Bu öksürükle nasıl Yok o şimdi şey ya. yapıyorsun? Demeyeceğini ben de biliyorum. Öksürmekten gece uyuyamadı ki. O cuma tetiklemiş, geliyorum demiş. Onu ben yanıma aldım. Yunus'u zaten kovduk odadan. O yüzden biz dedim akşam geç vakit de olsa gelir. Sare'yi tekli yatağa yatırdık. Ay Yusuf'u. O çünkü uyanmasın diye. Odadan odaya gidiyorum. Bir Yusuf'a gidiyor, bir Sare'ye. Nasıl sana? Daha var. Çağrılan hastalar gidiyor herhalde şimdi. Ne oldu annem, ne oldu? Gel, gel. Ne Ama ben yapalım? gezdiririm şimdi şey Bunu yaparken. bir şey yapalım, çıkaralım ya. Ama o gider kaçar. Bakayım. Elinde tutacaksın. Hadi Nereye bırakalım. kaçıyorsun Süveren? Hadi özgür ol. Hayır, Hadi hayır. bakalım. Hayır sakın. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. O bana gelir direkt. O bana direkt gelir. Yusuf'un emziğini daha şeyde gördüm. Ortada. Gezdik dolaştık. Kan tahlili verdik, idrar tahlili. İyi misin anneciğim? Yatmak ister misin? Evde havamız var. Yusuf'tan dolayı biliyorsun almıştık. Soğuk değil mi havanız? Ne oldu? Bir şey mi oldu? İyi misin? Tamam. Ne? Hastada yaşamıştık ya böyle. Tarih bir anda tetikledi. Ama salgın varmış. Şimdi doktora röntgenle çekildik bu arada. İdrar yollarına enfeksiyon varmış ve de bronşit olmuş. Şimdi hava verir sana doktor evde. Zaten vermişti Hava ilaçlarını. verdi, ilaç verdi. Şimdi bir tane daha serum takılacakmış. Antibiyotik verilmiştir büyük ihtimalle. 3 gün istirahat verdi. Bir tane Öyle daha işte. serum. Serum takılsın, eve gideceğiz Bekliyoruz. istirahat. Öğretmen de ödevlerini atmış. Tek tek onu yaparız. 3 gün zaten. 3 güne yayarız. Bronşit olmuş. Ne çabuk oldu ya. Sare ilk defa oluyor biliyor musun anne? İltihap varmış idrar yollarında. Sare ilk defa oluyor. Değil mi? Yusuf çok olmuştu ama Sare'nin ilk defa böyle bir şey olduğunu görüyorum. Terledi soğudu mu terledi. Şimdi Olabilir. gelecek şimdi hemşire ablan. Sana serum rahat öksür, rahat öksür. Bol bol da bir su içsin. Evet, acillerde kalabalık ya çocuk hep. Evet. Ağzını öyle sokma ama ellerini bir yere sokmuşsundur, sürmüşsündür. Islak mendil vereyim sil. Bir de çıkınca yıkarız. Kardeşim var ya. Ona yaklaşmayacağız işte Allah'tan onu Fark koruduk. etmiyor. Evin içinde aynı havayı. canım. Yani olacaksa ona da olacak. Bir tane kadın vardı kan veriyordu. He. Diyor ki bütün çocuklar hasta oldu diyor. İyileşti diyor. He. Affedersin kusmasını sildim diyor. Ben hastalandım diyor. Tabii canım. O bulaşır ama büyükleri çok nadirdir de genelde çocuklara bulaşır. Engelleyemezsin. Canlarım benim bugün yani pazartesi bismillah Allah bundan beterinden sakınsın. Bir serum daha yiyecek kızım küçük. Doktora çıktı kontrole. Görüşmek üzere. Allah'a Ondan emanet sonra olun. evimize doğru gideceğiz. Görüşmek İlaçlarımızı üzere. da Allah'a alalım. emanet olun.